A ver, aquí estamos. Ya armamos, ya prendieron la fogata. Ahora, los 3 varones invencibles. Ahora están, ¿cómo se dice? Asando marshmallows. Yo soy más grande, así que lo puedo asar. Acá está Joaquincito. Ahí está Lucianito. Y acá está el papá Abraham. Muy bien. Vamos a cocinar a la leña. Sí, vamos a poner. No tenemos nada que poner ahí más que marshmallows. Pero los camotes también se hacen ricos, se hacen miel. Un saludo, Joaquín. Saludo a mamita Nelly. Manden un saludo a mamita Nelly, Joaquín. Hola. Hola, mamita Nelly. ¡Ay, sí! ¡Qué rico tu marshmallow!